Hey, so uyabona nyaka yenye mngane. Ya, so uyabona esikhatsini letako emva kweminyaka lesihlanu wakithi nakutabe soluphila. Yeah. Ya, batakukhetha uchubeke kodwa lokucampaign ungayekeli. Faka lo shukela. Ya, funa shukela kulabo benisimtemoba. Fundza leni sicoko. Eh, gentleman liyakhala man. Khala kufanele ushonile lo muntu abethembile ukuthi ukhipha lamasaka ashukela nje kunekwenteka kuloko latakuthola nasalapha Abuye ayewuvala. Abuye ayewuvala. Ukhanze uthi kulesinye isikhathi wawabhuka le. Ngokhanze kulesinye isikhathi wawabhuka kulaba wabethembisa ukuthi utawuwina nabo bethemba. Ya, laba bamnika lamasaka ashukela kanti nangutawuluza. Yeah. Ayikhona man. It's terrible man. Ngoba uyabona lapha elukhethweni sibale kuhlupha nalisaka. Yeah. Ngoba nawungenela esakeni. Yeah. Yeah. Wedwana. Lo mthetho wesilumbi walukhetha uthi la esakeni uba wedwana, na ungatholakala unalomunye umuntu la esakeni disqualified. Yeah, court case. Yeah, disqualified. Disqualified. Awusibidwa kuthiwa i secret ballot. Exactly. Yeah. Lapho khona ubuka emuva, ubuka embili, ubese soyababuka labantu senisele nabo lethombe dabo. Kunjalo. Yeah, soyakhuluma wedwana. Kunjalo ngoba lethomba tikhuluma. Yeah. Yeah. Hey, ay man. Khalamtubatuba lapha kusebabane edolobheni eCoronation Park lela sibale beyedlangeni. Lapha nebekunene bekufike abantu lakhaya bengibuta ukuthi kusiswati nimbhokane lokho ngoba kufike abantu lakhaya bato ubika siso. Kepha lokho bese kuyasihlupha nje ngilokho ukuthi lo make lebekathunyiwe ahamba nalomntwana lebe bato bamlethile lapha to ubika lesiso. So uthi bathi te ekhaya babocela le mali labagibele ngayo kuthi babuye nayo. Kuthi ngalomhambo weswati ku wehla njani akukho wena wekunene emhambeni lokho sekungamane kube yinto nje lento abantu mhlawumbe ngekubuka bumpofu balabo bantu labachubele umntwana kutawubika sisu lapho ekhaya ningabanika nje imali nangabe kusho ukuthi ikhona ninayo kodwa kona akukho emhambeni. Kepha ke umuntu nakabuka laba bekhakhakhe labathe ubuka labathe ubika lesisu la ekhaya ababona bumphofu babo ngoba likhaya kunotha kwalo nekuma kwalo uyayukubone kubantu bakhona. Sekungenteka ke ukuthi cha banikeni nabo bani imali yokugibela labantu benkosi bancanzeke sesisa nje leso hayi ukuthi kungumhambo. Yeah. Ya kubuka nabo salo abuka nje naye ngoba phela kodwa ngathi mathi uyicele le mali yakho ngoba phela nguye lo muntu lokubangela na ukuhlupheka nawo. Ya nguye kodwa kusuye lo sithe kodwa la usho kuphi lo sitolo salesiso. Yeah, akukasho sakhe phela lesiso akukasho mina uyabona Gcoko siyancinca kube lo muntu lona wamemesisa sawumfati wakhe ngaba yikho lela yesigcoko sithundi sendoda nebucotho bendoda nakufika abantu labanje ekhaya sekubonakala lokuthi mhlawumbe sekukhona labakweswele wena ke kukhombisa bubabe la ekhaya nebuqotho bakho ngoba ubuqotho bakho busho ubuqotho belikhaya wena lokutobikwa. Ya awube solufuna lo mfana lo emithisele intombazana ukuthi hey butho ukhipha imali. Cha wena ukhipha imali unike labantu bagibele bahambe phela wena babe la ekhaya ngoba leli khaya leli labo yihlo nje libukwe nguwe alikabukwa ngilabantwana. Yeah. Ngoba wena uthi awu sebangishayele tinyongo. Kunjalo Sigcoko wenta njalo uma naye bekunene kephana ke nine bakagama naku ngoba nemabhasi asenyukile ngicela kumane ngibeke naleshumi laboshele. Ya ndawugibela abantu abami nihambe kuphela nawenta njalo wakha sithundi sebuntu nebucotho nebudotsa kuwe. Ya. Kuthiwa lana tasi bantu bafike lapho bayakhuluma, abantu sebaswele benta njani, nawe sowupha kumemeta lo mfana la ekhaya senisuku kwakusindo naye kutshela wena. Banikwa nekudla. Babuya khashane. Tshela ukuthi balambile. Kuthi imali manjena ke, hayi, akwendi. Uyibeka sibali yakhanya. Ya, akwendiwa njalo bekunene. Khiphani le mali nangabe bade labantu. Uyibeka yakhanya sibali kusilikhaya nje, akusito leti. Cha sibali, cha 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 cha. Likhaya limenyiwe, limenywe ngumuntu. Futhi nangabe uyindvodza sibali, ucothwe njengoba ushido, akudzingakali nokuthi baze bayicele. Kufanele ukuthi ubone wena nje lokuthi labantu baNkulunkulu laba. Bakhona ke sibali nabo abantu labadigwili, kwanze ukuthi umntwana wakho mhlawumbe watalisa umntwana esigwili. Beta bate ubika sisu la ekhaya, bafika lapho bahamba ngeMercedes, bayipaka lapho, bayehla, bakhuluma nangesingisi, mhlawumbe nawe awuva nakahle ukuthi bathini. Lokhu kuyakugaluza. Ya, manje bantu labanjalo akusilula ukuthi ungabe sewumane ukhipha nje imadlana yakho wena, ngoba funa ukuthi ukhipha le mali, basino baba, sikayidinga imali. Ya, ngoba abakwadi nokukhuluma. Bathi no, le mali, le moto le sihamba ngayo, iMercedes, ayethi mali. Ya, uyabona manje, angithi ke bakubulala ke nabasho nje. Manje kufuna ubobuka labantu. Ya, ungamane nje. Kanti ke na buntu wena sibale, ngekubati kwami mina nalapha, nangabe usigwili ungumuntu, ungathi nawe uya kubantu ungatibutha. Msawufika khashane sibali. Kude umuntu losigwili lonebuntu. Kude. Sesibabonile, siphile kakhulu nesigwili. Waze waba sigwili, kude buntu. Washo njalo na Jesu. Kunjalo. Wakhuluma kanjalo, wathi lathi gwili leti kungena kwato ezulwini kufana nekungena kwelikamela esweni lenyaliti. Abeyaladigwili. Ya, asibe satibonile. Kunjalo. Ngoba sigwili sicabanga ukuthi yonke into ithengwa ngemali, kanti sikhona tintfo longeke uthithenge ngemali. Hayi khona. Ayi. Manje na ukhuluma uthi funa abantu bangasho lutho, ukhipha imali baningi. Manje nakuthi gwili. Awusinami ngithi phela ngimale ngijubela lo buntu ukuthi sidabuthini nje. Asibukho buntu sibale esigwilini. Khala mntu batubane lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales, kusebhabane eSwazini kaNgwane. Hayi. Angizatholi kahle manje. Hey. AsiNkulunkulu angangisida ngingabi sigwili manje. Yabona ku gwili tiyahlupha. Khipha kakhulu phela. Njena yabona, angathi ukuthi ungathini, ngoba abantu abaningi bafuna lokubadigwili. Bayafuna, kanti lapha ekubeni isigwili beyabaleka lobu, futhi nalelizulu liyakhwesha kakhulu kancane kancane na uqala nje kuba sigwili. Lesibale uyicedzile lendzaba nangabe balaleli bebalalele nawuchaza uthi wena labantu la labatigwili bayabe sebalahlekelwa buntu, sebacabanga ukuthi yonke into lokuyimpilo kubo ngule mali. Kanti cha, impilo ayisiyo imali. Nayo kunene tikhona tintfo longeke utitsenge. Longeke utitsenge noma ngawunayo le mali. Hey. Manje na ke ngila kufike kulimali khona letigwili. Hey, ayi khona man, kona nangabe nje ukhanza ukuthi uthethe umntwana esigwili, inkinga. Neka kuyangigana intombatana letalwa sigwili, ngathi ngiyabuka ngayala. Ya, ngathi ayisuka hamba. Ngibona ukuthi hey, uyala nini sibali? Uyala sowuvela ukuthi italwa sigwili noma sowubone lobugwili? Ngakwathi la ngalimbe nginayo le ntombazana le, kwachamuka loyise. Yangilayela yathi, hey, uyambona ngibabe ke nami. Angena ngumuntu napake naye imoto lapha. Ngabuka lo yise, ngabona ukuthi oh, la umntwana usigwili lesa. Ngabuka ke sibali, ngoba mina angithandi kufuyo. Sibali, no. Kufuyo sibala ngikuthanda, mina ngithanda kuphila. Sibali. Ya, noma ngiyahlupheka kodwa ngiphila. Mina sibali ngakhetha into yinye ukuthi angifuni kulala ngesuthi kodwa ngingakakhululeki, ngamane ngilale ngilambile kodwa inkhululeko yami ibe ngakini. Qiniso sigcobo. Funi lento leyo. Maye lezingane sami leso, hawu, ngasehlukana nakangibuta ukuthi hawu, yini kodwa kangaka? Ngathi cha, make kukhona lengikubukile, ngakubona ukuthi sine nawe kusho ukuthi singaphilisana kabi. Manje mina angithandi ukuthi wena ungiphilise kabi, nami angithandi ukuthi wena ngikuphilise kabi. Ngakho ke ngibona nje lokuthi lo budlelwano besithi siyabakha sibiyekele. Ikakhulu kade ngoba mina ngingumuntu. Kunjalo. Ngangizange ke sibale ngichaza ngoba betawuthi mhlambe ngisho ukuthi lo yisude ebuntu kunjani. Cha, angithi nje nawe uthi ungumuntu, usho ukuthi you are a black man. Kunjalo. Manje ngoba to be a black man onasibali yintfo lenye abantu labangayi-understand kahle, wehlukile kakhulu. Ya, kuyenteka kube black man besigwili. Yeah, angithi kukhona the black mans that are white inside. Ya. Ukhanze ukuthi nje lesikhumbu sembethe nje, yena umthetho wakhe uyakhanya. Ya, lengekhathi funza inkinga sico. Kepha-ke lokho singakuchaza ngalinye ilanga lalibaliyele. Ngaw, singakuchaza sibali thina, ngoba thina siyachaza nokufanele. Khela mntu lapha lona usasimeluleke nje, angathi ibuya ebhunya sibali lapha nebekunene uthi wathatha umfati lona, base ngalesikhathi wamteka, base lase base achutshwa ale kubo bakuba bazange basambisa, uyabona, njengemfati. Nase sithi siyahamba siyawuhlola hlola, sebasitshela ukuthi sowuthethwe ngulomunye umuntu. Nyalo nasi siyayilandzela indzaba, sesiva ukuthi lo muntu sowufile. Na nangabe sesikhuluma, ngoba nalo muntu naye umtekile, nathi samteka, kodwa ke Akwentiwa lento leniyibhalile la. Asikakhiphi, besingakakhiphi lutho, kodwa nalaba bangakakhiphi lutho. Wabani lo mfati? Butani kulaba bekhabo lomfati, ngabo labanencazelo, ngoba ngumntwana nabo, futhi lesishibo leso sendiwe ngabo. Kuteke lomunye umuntu leningabuta kuye abe nencazelo lecondzile ngaphandle kwalabo bantu labende leso sishibo. Ya, funza le ngesigcoko. Into emahedeni. Ya, into le into yebantu le nenhlanhla yabo bonke labantu la kwenteke lesixova xova lesi, bakhona laba labe bemukela konke lokube kwenteka. Ya, laba ke abasuphambana ingqondo, abaye kulabantu bebenda lento. Ya, qiniso sibali, ngoba le nto lena ungayithinji into lenje. Uyabona sibali, kukhuni nawuliswati unjengami kuchacha inkinga lengekho ebuswatini. Ya, ngoba le nto lena nginathi into letenteka etindzaweni letisedikidikini le. Ya, manje na ke esidikidikini imvama yakhona kubade buntu. Akuzange sekuba khona. Angathi ke lokuthi kwentiwa into sibebede buntu, kanti labantu bonke bamnyama laba lapha. Ya, uyabona sibali, indzawo etindzaweni la uyawuthi uphumela ngaphandle noma uyahamba hamba nje, ukhanza umuntu afile. Ungadiwa ukuthi ubulewe yini, uthi uyabuka kuvakale ukuthi lo muntu lona ufile nje, incinye bamsilayo lenzamo bamjuba, bahamba hamba ukwenza ukuthola le indzawo lenjalo, ngoba lokuba nebuntu sibali nekuba buntu kusibusiso. Indzawo ke lenjalo nawuphe ikubade lesibusiso lesakha buntu kumuntu. Ya, futhi ivame ukuba netibongo. Kunjalo, kufanele phela ngisi Yonke lemihambima manje itholakala la. Ngitho letinto leto akufuneki endzaweni kwenteke tinto Bantfu letinjalo. Labafe kabi bangalandvwa ngendlela. Tawulandvwa ngubani? Ey. Futhi lenye into sibalele yentekako la etidikidikini. Etitikidikini akwateki kahle kutsi umuntu lofe ngendlela letsite wentiwa njani. Akubakwati lo. Ya, kona kuyangcwatshwa nje la emacemetery. Ya, aku Kude umsimelo. Cha, kude. Manje na ke indzawo lenjalo iyavama lokuthi ibe nebubi lobunengi bubangwa ngunansi into nayo. Sibusiso kude. Kude. Ya. Ya, sibaqinisile la. Qinisile. Indzawo lotawuthi na uhamba kito nje nasemini uve kushwaphana lugogo. Ya, kodwa ungathi lokhu kwente njalo. Ya. Labantu labafakwe. Nebe bekuvame kungenta lapha nangihamba endzaweni lenetipoko. Ya, sipoko yini sibali? Isipoko kwethuka. Wethuka ungaboni lokuthi wethuswa yini. Ingqondo ithi sipoko. Khela mntu lapha kuse Coronation Park ecela kwase Prince of Wales eMbabane eSwazini. Lena sibali ibuya eDumbe ngala kubomanzini, ngathi kahle usenguphi eDumbe. Lapha nebe kunemuntu losebenza kahulumende lona esikhundla la kusho ungathi usigwili ke nomuntu la. Manje lo muntu lona unetimali takhe la endlunkulu, so ufika nje so uvana nalo na chief la umnika imali, sekuthethwe amasimu ethu kuthiwa kakulime lo muntu ngoba thina siwasebenzisa. Asathi lento ukuthi sesingayikhuluma siyibhekisele. Vele lamasimu nini niyawasebenzisa yini? Mbuzo lo. Ya, umbuzo. Ngasivele phela kusho singeke sesilime esigwili ensimini yemva ayisebenzisa. Cha. Noma kusho siyawarenta lamasimu. Manje na ke sibali kulukhuni kanzi bantu ufuna nangabe sekwanze tigwili endzaweni la thina sakhe khona siphuyile, sekufike ke sigwili sokhandla kuthi lo mhlaba lomunye lesiwulimako thina mhlawumbe kasisawulimi siphumelele, ubothatha lo mhlaba uthi kulesigwili uyabona lapha umhlaba wami ngawunikwa indlunkulu. Ya, kodwa ke ngoba emandla ami mafishane lonyaka, ungasho ukuthi amandla akho semafishane. Ya, usilonyaka. Ya, lonyaka mafishane. Nangabe utawukhona utawulima nansi indzawo naye ingaka kulendzawo le, utawuthi nasuvunile ube songinika emasaka langaka, usho wena lamasaka lengabe kube kulime wena ngabe utawuwathola noma uyathi ukuthi uthole emasaka langaka. Uhlekani manje? Ngihlekisa ngilesijudelo sisikhuluma la kumdubadubale mazibani. Jutha sana. Angithi sibali lapha sikhuluma ngedigwili. Ya. Funza inkinga. Ayikhona. Asinakathi usuyavuna kuphuma lamasaka akho. Ya, kuphuma lamasaka akho la sesivumelwaneni senithathe lamasaka. Ya, sitawugcina sisukile lesigwili. Isigwili sitaba sesiyagcuma. Gcuma sale nalamasaka. Ya. Cha phela. Sifake endlunkulu. Cha, lapho siyawukhuluma ngoba lesitakwena ningabadivumela bekunene edigwili ningakadimikise endlunkulu kuletho divumelwano utena. Ya. Yabona. Kodwa lokho ngakuhlupha lapho kuphela. Uthatha sonke amasaka lesigwili sitawubathe njengoba phela sivuno uthi cha lokho savumelana ngakho la kulensini. Ikhiphe amasaka la ngabuyisa lamasaka. Ya, uyasifundisa. Ya, uthathe lamasaka uhlale phansi. Ya. Lapha ngiyona ndlela bekunene lesiyibukako sinasibali la ehlelweni lamdumbadumbane ukuthi inganisita bekunene ikakhulu nine nakhelene netigwili lesifuna kusebenzisa imihlaba yenu. Wena kule. Lena sibali ibuya emnyokane lekithi kulela la lasemhlambeni. Angithi lokhu sibali kufana nemuntu, umuntu logangako mhlawumbe umuntu lomunye ukhandle ukuthi wala kunika abantu into dabo, labanye abafuni kulobola, labanye abafuni ukuvimba, athude tingomo kanti lo mhlaba unawo. Ya, kulula kakhulu ngoba lo muntu lo kutawuthathwa lo mhlaba kuthi uyabona ke wena njoba awunathi ngomo dekunika nangu lokufunako selikulahlile lecala sitawenda njena lo mhlaba lo ulimako utawulinywa indlunkulu for 10 years uthola kudla lapha. Kutsengiswe kuze kutewutholakala tinkomo talomuntu, ngoba wena uthi ude. Ya, ungaboshiwe umuntu ukuthi ude tinkomo, kathi indlunkulu iyamnika umhlaba. Ayithathe lo mhlaba, isebenzise wona, kulinywe, kutholakale lokho lokutholakala, kubhadalwe lo muntu. Badalwe macala. Khela mtupatupane lapho kusebaba. Uyayiva le ndlela le? Ngiyayiva. Sibali, ikakhulu kati uma kubonakala lokho ukuthi akusiko ukuthi uphundlekile lo muntu, uphethwe nje yintfo. Ngoba khona abantu lokhanza ukuthi bayasimbatheka nje. Esibali msawuphundleka ubese uyaganga, ukuganga tingetinto tebantu, uthembe ukuthi uphundlekile kanzi. Ngikufunele lokho. Yeah, angineve Josi, labanye bakhuluma bathi ngani noma ngingenaso isikhwama noma ibasket, ngiyangena emarket. Magama kwedzelela nje lawo. Lawo. Lena iphuma emnyokane lena, sibali. Lapha bakhala ngesigayo lapha, ngethemba nginathi isigayo, nathi letigaya impuphu le fine, nayo impuphu lokuthiwa Icolisakele. Colisakele. Lapha lebe kunene lapha kulesigayo sakithi, besifuna kuva nje usingaseluleka nithini embhokane lapho nagcosi yancakwa usini. Leti gayo tiphethwe phi? Ngoba lesigayo lesi utanelisaka, kodwa nase ugayele mphuphu seyibuya seyihafu lisaka. Asathi ke lokho ukuthi sesingakusebenta sikuthini. Nebekunene tigayo letisemakhaya kuba ecommercial, madoda leyaye ivume ukuthi loyo muntu kuleyo ndzawo angaba nesigayo. Nangabe ke kusho ukuthi loyo muntu kuleyo ndzawo akasatifezi tinhloso tebantu ngekuvumelana necommercial, madoda, ukuthi singakhiwa sigayo lapho, hambani niyobika khona. Yeah, no, kanti sibali phela lesigayo lethi kufuna ababodadi, lethi sikhona sigayo lesigaya impuphu lengemahade, ngiso ke sigayo lesilesenta impuphu, khanze ukuthi nangabe lisaka selitawengeteka ngoba seyikhukhumukile. Kulesi lesigaya impuphu lecosakele, angisile konke lamafahlo naleti kuyamfunya, kuyaphuma, siyakusefa. Manje kufuneka bachazeleke, bafundziseke ngaleti gayo, usi na ufuna impuphu lenje uyawugaya unasasigayo nasiye lesi nje lebashoko, basho sigayo lesigaya impuphu naye lecosakele. Ya, ngiyakuva Gcoko, siyancinca lapho, lokusho ukuthi kule mpuphu lecolisakele phela, sibali, kude lokulahlwako. Kukhona phasibali. Oya, ngoba kuyasefa. Ngoba kuyasefa. Mina ngicabanga ke lokuthi umshina wekugaya into lesethwako, uma ungawusetha lo mshini ugaye naloku lokuyimfahlo, lokwemaphephelezi, nako ukugaye kugucuke kube ngulempuphu. No. Akwenteki njalo. Akwenteki lokho, sibali. Kukanjena lo mshini nalomunye walombila awugayeki lapha, ngoba uqala ungene esefeni, lesefo khiphe yonke into lengahle ibe litshe, nakuthi khutwana lo mbila uyaphuma kulesefo, lokusho ukuthi awusiye grade 1 ongangena lapha esigayweni. Lokusho ukuthi ke, sibale, ngale ndlela usho ukuthi lisaka lembila longakagaywa ungabobheka ukuthi nase ugayile kulomshini locolisako kutawuphuma lisaka. Ya. Kunjalo bekunene, nibokubuka lokho. Ngoba kunengi lo mshini lo. Ya, lokho lokuphumako lokungakaphumi ngalesikhathi lombila ungakagaywa. Ya, aba nje ma Africans, angisike lapha kule bentali na ugaya kubhetali, bokhanza ukuthi sine ma Africa sathi ukuthi nangifaka ligabha tawuphuma bemabili emagabha lapha. Ya, vele sinabantu sifanelwe ibhetana. Ya, ngivana le bhetani yabe sisinyamalalela njalo. Ibhetani ikhona, sibali, iyagaya, and ibhetani ngiyo leseyibonakele ukuthi bantu kuze baphile kahle engatini abadle impuphu yebhetani. Maneke kulukhuni kulabantu besilumbi kusebenzisa ibhetani, ngoba lo mfati lophekela labantu la ekhaya funa avuke ekuseni, hamba yogaya lekubhetani kuze kutoba nekudla nje. Ngani thina ekhaya bekhona nje ibhetani, bekugaya thina bafana, sintshintshane, sishaye lisazi, sishaye ligabha lakagogo, silibeke lapha, kungene elinye ligabha lakamakelo omkhulu, silishaye, silibeka. Kwakuyelana nekuthi sigcoko siyancinca, mhlawumbe naningakanani, yabalekise ekhaya. Kute umfana khona labesebenta tinto letihambelana nekupheka. Oh, kwakuvele kwakungentiwa nje. Leli khaya lonke lalikwati lokho. Ya, kude vele kude. Nine nihambelana netinto letisuka ngasesibaya. Ya, umfana lekithi watholakala asedladleni kanti lesikhatsi asivumi ukuthi ngawulapho. Hey, shaka cisha afe. Wendani edladleni angumfana ngalesikhathi? Lengaphandle kunabani? Ya. Ngoba ukhanza ukuthi inkomo idle mabele. Kuphela umfana ukhukhubelele edladleni noma ulemi ngemva, ngoba ibhetane nayo yayisithela nje ibekwe endzaweni letsite. Kwakuboma-ke lekithi labe ba Mina ngimangasho ukuthi letinto tincishiswe kancane kancane, kwathiwa siyatsalunga nyalo, sekuphindze sekubonakele ukuthi kufuneka impuphu ibe nerafeji kuze kuthi emathumbu atoklineka. Yesibani, thine sadalwa nguNkulunkulu, wasinika indlela nekucabanga nekuhlakanipha kwethu, wasisethela uNkulunkulu thine impilo. Sinebantu. Sinebantu labamnyama. Sesiyakhwesha ke, sitikhweshela thina, kodwa tonke letinto leti esikhulunywa ngato namuhla nguleti uNkulunkulu abesinike tona thina ukuthi siphile. Njengaloku siletsheni. Ya, njengaloku siletsheni nje sakhwesha, safuna timpuphu leticolisakele, sayiyekela nebhetane, ayiyekela nematshe, yonke lento. Nyalo sesifa njengetimphungane, sekuthiwa ke cha, vele labantu sebadla kabi lapha. Impuphu yabo lafanele bayidle ngunaso leyayichamuka etsheni nalechamuka kubhetane. Ya, tingcondo ke tethu sitakhwesha lapha. Ey. Kanti sine bese sinyalo sesiphila kahle. Sibona ukhohliwe nawe, kanti koke kwaba khona livuso la. Ya, so ye 2000 bantu ufuna funza nkinga sibani. Khala mntu lapho kuse Coronation Park ecela kwase Prince of Athe kwasesibona. Africa sibona. Ya, athe kwasesibona. We uve nje abantu labakhuluma ngeAfrica bakhulume kancane, ngithi no abathi lapha. Lento tonke sibali leti ngito letinda mina ngigwame. Ngagwama. Ngoba lapha nangabe unabo lobucopho uNkulunkulu akuphile, uhlale etsheni utibuka tonke leti. Kunjalo. Ngeke uhlale ungagwami. Ya, ngeke uhlale. Ngeke uhlale ungagwami. Khala mntu lapha kuse Coronation Park ecela kwase Prince of Wales kusembaba lena sibali bekahlathi le. Laba bakhala ngokuthi lapha Mbhokane sicela kubeka abafana benkosi lapho kina sigcoko ke kwakuthi tinto letinengi sasitibonile kwakuthi nasiva nje kulokumoshakala kwetintfo nenkholo kulaba bo pastor, ngiloko ukuthi lentfo yebufundisi abakayifundzele. Besingacela ukuthi nani nasigcoko njengoba sekubonakele nje ukuthi vele lelisontfo likhulu, sibazalwane nje sibakhona sonke, nimane kuphela seniyothi kuthola tifundvwanyana mayelana naleyo kufundzisa nokufundziswa ngaleli Bhayibheli, ngoba nitocina kulomsebenzi. Angathi lokusibe ningathini nine lapho na. Wena wekunene sesibubonile buhumusha lobunengi lobuchamuka kubantu labafundzele iBhayibheli. La kuleli sontfo leli kutawusebenza abantu lababitiwe, lababitwe nguNkulunkulu, kutawusebenzela yena kuleli sontfo, ngoba laba bantu labahamba bayofundzela iBhayibheli ngabo laba lesebagilatika emasontfweni. Ngakho ke kuleli sontfo lela, ngoba kalisilo sontfo lekugilatika, kutawuba nebantu labatawushumayela kodwa lababitiwe nguNkulunkulu ukuthi batawuchuba lo msebenzi. Fundza le ngesibaba. Ya siba. Ya. Hey, ngoba kuhlupha nje ngoba abantu bese sebasibabitiwe bangakabidwa manje. Umuntu sibali ngike ngathi kuwe sicoca nje ngathi umuntu lokhuluma emagama akhe sine nawe siyamuva. Kodwa umuntu lokhuluma emagama langasiwo akhe kodwa mane aphuma emlonyeni wakhe siyamuva. Uyavakala. Ya, ngeke ke sibe nenkinga. Uyavakala. Uyevakala. Eyi, ngoba kusho ukuthi vele letinto leti mani lokutifundzela leti setibange angathi losi mani lento ingathiwani nayo. Umuntu sibali into akayifundzeli, uyakwati nawe lokho, lowo muntu abe sokushaya sifuba. Emsebentini kaNkuluNkulu kude la kudzingeka khona umuntu ajaya sifuba. Noma kumbe labantu labavame ukushaya sifuba ngunaba bantu labayifundzile lento kodwa bangakayifundzeli. Ya, kungenteka sibali nalala bayifundzele. Ngoba into nawuyifundzele sibali iyehluka entfeni loyifundzile, ngoba nawuyifundzele iba nalama ethics. Yesigogo siyancinca, kunema ethics etinto tonke ngaphandle kwekufundza. Ema ethics akhona nje kuyo uma ungamane ungede wawati, hayi ukuthi ngoba akatiwa nguwe kude. Yeah, ngizama lokubuka lokhu sibentuka yini. Singeke ke sibali ukuthi singacabanga ama ethics lapho, ngoba ama ethics akhona. Ya, ngoba lo munye umkhanze alati leliBhayibheli kusuka ngala wokuphuma ngale ngenhloko, kepha ukhanze ukuthi is very unethical. Sibali kwati liBhayibheli kufana nekukwati kufundza inovel. Angeke ke ukuthi kungabe sekucabangeka ukuthi ngoba ukwati kufundza liBhayibheli uyophuma ngalolukholo. Awusilo likholwa, ukwati ukukhotha emavesi laseBhayibhelini. Kodwa wona wati. Ya, phela ngoba awukakholwa. Kunjalo sibali. Fundza inkinga. Ayi, wayishaya khona lapho sibali, ngoba awukakholwa. Kunjalo, sibafuni ke kulesonto abantu labanjalo. Sakukhuluma sinawe Sigcoko ukuthi Sakhuluma, abafuneka bazenzise. Asibafuni bazenzisi. Bazenzisi kunaye mahlubuka. Hayi. Nayo yonke the whole battalion of other fellows and the like of those. Yabo. Asibathanzi. Bafuneka vele. Yeah. Khala mtubatumbane lapho kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales kuseMbabane eSwazini kaNgwane. Mina nje sibala umuntu lokwati kusho iBhayibheli kuvesi bani kwasho impela kimi engcondweni angeke noma angalati ngayiphi indlela, angeke lo muntu loyo mina ngumthathe njengekusuya khona. Cha. Ndamthatha njengomuntu lokwati ukufundza iBhayibheli. Kunjalo. Lo nganisita nje nasenifuna incwadi kuyivula. Ya, ukuthi ivulwa kuphi, asheshisa avule. Ungabe umthatha ke lo muntu loyo ube somfaka emakholweni. Kunjalo. Kunjalo sibali. Kunjalo, ngoba phela nasendulo ngabo bona kanye labo lokwakuthiwa dati. Ngilethi betilisho ngenhloko. Kunjalo. Ya, letahlupha. Umbuzo uthi tatikholwa yini na? Tatingakholwa, ngoba phela ngito kanye letabulala Jesu. Kunjalo. Letati leti. Futhi tati ngamlandzeli, ngoba tati muva tati mlandzela ukuthi tifuna kumcipha ukuthi tingamthola kuphi. Kunjalo, le labanye bebamlandzela ngoba bese babonile ukuthi nabahamba naye abalambi, ngoba uyakwati kwanzisa kudla. Awuthi labo ngamanye amakholiya lawa lahlala lambile. Babe sebayadla. So uyasukuma uyahamba seyintshu emva kwakhe. Yena bona bacabanga lokuthi yena ubona ukuthi bayamtsandza, kanti yena wathi tinhlitiyo tabo. Uyatibona. Ngiyakubona ukuthi laba Batangibulala. Hey. Abangilandzeli ngoba bakhona. Kodwa bangilandzela ngoba ngiyabesuthisa. Hey. Khala mntu lapho kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales kuseMbabane eSwazini. Lela sibali benhlangano. Lapha nebe kunene ngakhulisa umntwana wami lapha, mina ngingimakhe ngakhulisa umntwana wami kalukhulu behlala kaNgwane. Kubonakala ukuthi ngoba wasuke wonakala afunza 5 wase uyaduba uyise, uyamyekela. Mina ke nina ngase sengiyacobetela ke bekunene ngeluke emacansi wacedza isikolo. So ufile ke nalo isenyalo sengisiphela kamane angisite nami anginake ngoba siwaba ngithishela. Ungethuka ngayo inhlamba yonke lekayishiyile ngilekayikhohliwe. Kungafanele ukuthi ngente njani ngendvo lenjengalena Mbhokane? Mxoshe. Mxoshe la ekhaya msusa hamba. Aye lapho atawuphila khona nebantu labatamvumela ukuthi ende intsandvo yakhe. Ngoba lo mdzala naye phela bekathi uyatilungeletela. Kunjalo, kantsi utihlaba ngesakhe. Tidlaba ngesakhe. Kusho ukuthi lo yise walontfombadana umyekela lapha ka5 nje, so udele lo mntwana, so umbonile lo baba ukuthi Ungabocabanga ukuthi kukhona lusito umuntu lo ungamsita ngalo lo wehlule uyise. Kude. Ngoba uyise akamana amyekela umuntu, ngoba unemehlo lo yise, wabona tintfo lekangazange atibone lo maka. Uyise angeke ungibabe ufundzise umntwana wakho ukuganga. Babe. Ngakho ke into lehlula babe, angicabanga ukuthi ungathi wena utawufika uyigucula uyithini, utayintani njani, wehlula uyise lo. Ngakho ke lo make wenda sisa wakhohlwa kubuka nekubona ukuthi lo mntwana lona wehlula uyise nje, angingeke ngumkhone mina. Ngoba uyise wehluleka. Imiphumela yakhona nasi-ke, soyibhalile lo make nyalo kuthi lo mntwana wenta naku nanaku nanaku. Uyise wakubona lokhu kuthi kulo kude lengingahle ngikwende ngaye, wakubona uyise, wayiyekela lento kuyithumela esikolweni. Kusicalekiso ke kwakona lokho. Kunjalo. Kuthi wena make awubonanga ukuthi lo mntwana besavela aqalekisiwe, sekude longakwenta ngaye. Sisakamxoshe ngoba make nzini nawubuka lesento lesi, make wasola babe. Wangaboni make ukuthi babe sowubonile. Mayi babe wathi make nakhuluma nalomntwana, awuyihlo vele nje uyahlanya nje lo muntu lo unenhloko lelikhuni, buya wena ntombizini ngidakubuyisela esikolweni. Ngoba boyihlo laba bayahlupha bangaganwa nje. Ya, bese kufakwa lokho, umuntu angaganwa nje angabasanaka abantwana. Yabona manje na ke suka le ndoda yasithela. Yalishiya lo tako nyalo, soyabhala sowunenkinga. Mekela umcoshe. Ngicoshe la ekhaya. Asishaye isambe sibali. Hamba egangeni afe. Lena ibiya emholonjeni lese. Ngathi umuntu locoshwe kubo. Ufanele kusafe. Sibali. Qale yiso. Biya emholonjeni lesemuva. Lapha nebe kunene ngicela ningeluleke mbhokane bafana benkosi njengemajala amadzala netinto senike natibona man ntikhuluma tinto tenteke. Lapha ngathatha umfati ngisebentela ngale Jozi, ngathatha umfati wetive. Manje lo muntu lo nangikhuluma naye ngoba inkhaba yami ilapha ekhaya eSwatini, akafuni ukuya lekhaya, kanti la Jozi sengathenga nema properties ngingumuntu nje lengingavele ngithi cishe ngisigwile. Yes man. Ngithi ngilegwili besikhuluma manje, sigwili sesi Ya, uthi manje na man ubathi uyabuka ukhaza ukuthi Sibali beyitabalula inkinga yesigwili lesi, kube sigwili siyasitshela lokho ukuthi lo mfati samthatha ngayiphi indlela, etukwethe indlela letimbili letikhona emhlabeni. Kodwa la uva sibali lenzaba yema properties, ngisola lokho kude phela property eSwatini sibali. Usho ukuthi mhlawumbe ulimi lwaseJozi. Ya, wamshada lo. EJozi ungena njani nje ubona kamthatha awetive ngale bese zothi Wena wekunene kunekwenteka mhlawumbe ngabe sithi njengoba lo mfati wakho ulapho eJozi, ubase wena akabuye ekhaya, akafuni kubuya, kanti wena sewathenga ema properties lapho, ngabe sithi thengisa lama properties wena uthathe le mali utekwakha ekhaya lakini la. Kepha ke ngoba singadati tivumelwano tenu nemfati lowamthatha lapho kuthi wamthatha ngayiphi indlela, kasati wena wekunene, ngoba nangabe wamthatha ngendlela lethi kwakho ngekwalomfati ngekwakho, utaba nebulukhuni ngoba kufanele ukuthi nawuthengisela ama properties nivumelane. Kodwa nangabe wamthatha ngendlela lethi kwakhe lo mfati ngekwakhe, kwakho ngekwakho, thengisa ema properties akho ubuye ekhaya, ufike uthathe umfati wakhe umuntu wakho, umyekele manyewu waseJozi lodlalele ema properties. Asambe sicoko. Ya, wena nje usethu umfati, wena thengisa lama properties ubuyele ekhaya, utawuze ubuye solishipha la. Kunjalo, wabuya sowushipha ke lapha, kuyabe sowuyahlupha ngoba emashipha efika afe la. Ya, ngoba wase wabuya sowushipha na ufika lapha noma kanjani impela. Kunjalo. Ya. Sengisema-properties. Thina sibala indzaba yemashipha sayikhuluma kakhulu kadzeni, asisafuni nje ngoba nasikhuluma ngalishipha sibe sesiyathukuthela. Kunjalo, bukanya sesihamba manje, sentiwa nginama-properties. Saba khona. Buka, namela ngodaka wemfokazini. Ushotina, ofakinjana batho abaphephe.